maisa dakskaengjok. Sin·aba sin·bajama indida sin·karini somaio. Achu, na·a ma·sijama anga exercise ka·ako nikjaengama na·a. Satatrange tangode na·a achuko anga nidikbaengjok. Mijaoni nangko tusiakoba hala ka·emde disturb ka·anako satatene tangode ne. Mikkang be·chipile nangko satatene adene. Ong·ja, angare sin·ani giminsa nangkosa gamcharangko towelrangko chine dongbo ine aganengachimba, na·ara angkora satatnasa am·aiade ong·ako aganpaoba. Chinja! Angasa chinoba chinjaba nang·chi mai nangbagana satatna sikbaenga nangkode. Dal·batgiparangni aganakoba katta ra·jade na·ade. Angade da·ode aganjoaha, na·ba da·ode changsa aganode angade aganjoaha. Agannabe, angko ma·sijak nikama na·a. Angasa forest gate nikjaman tongbudepa, kangni old type, old type dakna na·a ma·sijade. Old type ong·oba je ong·oba chugipa saba anga nang·ja. Skangoni nanga skangni kattarangko ma·siaba. Na·ade ukoba songsarikni ku·rikrangkoba ma·sijaba angara unasa. Old type ong·oba budeparangde buchumerangde skangni manderangde gimikna bate forest gate dongbarangna bate dal·bata. Na·a uko ma·sijama ha bi·sa satatgni nangkon tangode gol·dikchi. Baengama na·a budeparang su·atgen nangkone seng·a dakgipako su·atgen anga. Aiya, angko jekesua, aiya, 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 angko jekesua. Suaigen, so nangko angko dikende naganan dike, tongka pakatgen nangkone angane, da·o chokchinte nangko. Dakode ia ginok na·a dongaibo na·a angko suaiade.